Petang semalam dioperasi. Kepalanya karena dikesan ada darah beku. Di kepalanya ada darah beku, lalu dibedah. Dan alhamdulillah sudah selamat, Pak Ustaz. Setelah beberapa jam. Tetapi yang timbul pertanyaan, karena itu major operation, beliau perlu dibius yang lamanya berjam-jam baru sedar. Dah selesai di operation, beliau tidak sedarkan diri lagi. Pertanyaan, bagaimana hukum dengan salat yang tertinggal, Pak Ustaz? Selama beliau tidak sadarkan diri. Jawabannya senang saja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya salat telah diwajibkan ke atas orang-orang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Ayat Quran. Kalau tak salah ayat 103 dari surat An-Nisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, amal yang paling afdal adalah salat dalam waktunya atau pada awal waktunya. Itu salat yang paling afdal. Tapi jangan lupa, ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Hadis sahih. Salat bagi orang yang terlupa ialah ketika dia ingat. Dan salat bagi orang yang tertidur ketika dia jaga atau ketika dia bangun. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim daripada Safwan bin Mu'attal. Bagi Ustaz, orang yang dibedah lalu pembedahan yang besar lagi. Bukan pembedahan yang kecil. Pembedahan yang besar ini memerlukan bios seluruh badan, bukan bahagian tertentu. Dan bila bios ini seluruh badan, dia makan masa berjam-jam baru orang tersebut sedar. Sebab dalam keadaan bios dia tak terasa. Walaupun dagingnya dijahit, dibelah, dia tak terasa. Karena bios. Taruhlah beberapa salat dia tertinggal. Kan dia tak sadar. Bagi Ustaz, orang yang tidak sadar karena dibius sama betul, exactly seperti orang yang tertidur. Kalau dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim tadi, waktu salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun atau ketika dia jaga. Walaupun 4, 5, 6 salat yang dia tertinggal, begitu dia dah sadar nanti, salat saja. Dan tak perlu pun dia niat qada. Sebab itu adalah waktu salat baginya. Ada juga yang mengatakan dengan niat qada. Sebab qada itu maksudnya melakukan salat tidak dalam waktunya. Boleh juga. Tapi Ustaz lebih cenderung
Tak payah niat qada, niat tunai saja. Sebab Nabi kata, salat bagi orang yang terlupa ketika dia ingat. Salat bagi orang yang tertidur ketika dia bangun atau ketika dia sadar. Wallahu a'lam. Tak ada masalah. Saya dapat posting dalam grup WhatsApp tentang selawat ke atas Nabi. Pertanyaannya, Pak Ustaz, postingan tersebut menyebut pahala selawat atas Nabi tidak boleh diambil oleh orang lain di akhirat nanti tanpa menyebut dalil. Betulkah Ustaz? Saya kurang yakin dengan kenyataan tersebut. Posting itu menyebut pahala selawat ke atas Nabi tidak boleh diambil oleh orang lain di akhirat nanti. Apa maksudnya? Tak boleh diambil oleh orang lain. Yang pasti, janji Allah, janji Rasul dalam hadis sahih, sabda Nabi, "Man shalla alayya marratan, sallallahu alaihi asyara marrat." Kata Nabi, sabda Nabi, siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Maknanya orang yang bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dia layak mendapat salawat daripada Allah 10 kali. Salawat kita kepada Nabi seperti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sedangkan salawat Allah kepada orang tersebut, iaitu Allah cucuri rahmat dan berkat dalam hidupnya, memanglah dia layak mendapat. Yang tidak salawat tak layaklah mendapat ganjaran itu. Jadi pahala selawat atas Nabi tidak boleh diambil oleh orang lain. Yalah, ganjaran itu hanya untuk orang yang berselawat. Yang tidak berselawat tidak dapat. Pertanyaan yang ketiga, benarkah amalan selawat atas Nabi pasti akan diterima oleh Allah dan ianya tidak tertolak berbanding dengan amalan-amalan lain? Benarkah Pak Ustaz, amalan selawat atas Nabi pasti akan diterima oleh Allah dan ianya tidak tertolak berbanding dengan amal-amal lain? Ustaz kira statement ini perlu dikaji. Statement ini tidak benar sepenuhnya. Bagi Ustaz, amal saleh bermacam-macam. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, baca Quran, zikir, selawat, tahmid, alhamdulillah, tasbih, subhanallah, hauqala, la hawla wa la quwata illa billah, la hawla wa la quwata illa billah, la ilaha illallah. Semuanya itu amal saleh. Benarkah amalan salawat atas Nabi pasti akan diterima oleh Allah dan tidak tertolak? Tunggu dulu. Salawat ada macam-macam.
selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang datang dari Nabi. Seperti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Seperti salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim hingga akhir fil alamina innaka Hamidum Majid. Sahih dari Nabi. Dan ada juga selawat yang direka oleh umat Nabi Muhammad, bukan datang dari Nabi. Juga boleh. Kalau ia memenuhi syaratnya. Dan ada pula selawat-selawat yang direka-reka, yang di dalamnya ada unsur syirik. Ada. Barangkali kita pernah dengar. Ada salawat nariyah, ada salawat tibiyah, ada salawat nariyah, ada salawat tafrijiyah. Ada salawat ini dan itu. Itu semua bukan datang dari Nabi. Cuma ada yang boleh dan ada yang dipertikaikan oleh para ulama karena di dalamnya ada unsur syirik. Jadi kalau dikatakan semua amal salawat itu pasti diterima oleh Allah, berbeza dengan amal-amal yang lain. Malah Ustaz berani mengatakan, hatta salawat yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ada kemungkinan ditolak oleh Allah apabila kita bersalawat disebabkan riya. Minta dipuji oleh makhluk lain. Padahal salawatnya salawat Ibrahimiyah. Padahal salawatnya salawat yang datang dari Rasulullah. Tapi niatnya tidak ikhlas lillah. Bukan mengharap rida Allah. Tapi mengharap pujian manusia. Pun ditolak juga walaupun itu salawat. Itu sebabnya ibadat diterima oleh Allah ada 3 syaratnya. Pertama, pelakunya mesti Muslim atau Muslimat. Yang kedua, dia lakukan ibadat itu atau amal saleh itu semata-mata karena Allah, ikhlas. Dan yang ketiga, ibadat tersebut mestilah ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan itu kita boleh dapat melalui falsafah azan. Hayya 'ala salah. Mari kita mendirikan salat. Salat itu ibadat, amal saleh. Setelah hayya 'ala salah, hayya 'alal falah. Mari kita menuju kemenangan atau kejayaan. Kata Imam Ibnul Qayyim, hayya 'ala salah diikuti dengan hayya 'alal falah. Salat yang kita lakukan memang boleh membawa kepada kejayaan, tapi dengan syarat. 3 syarat. 3 syarat itu tertera pada 3 ungkapan sebelum hayya 'ala salah. Ungkapan pertama, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Ia membawa isyarat yang salat itu mesti Muslim. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar-benarnya. Hanya Allah saja yang dia sembah. Orang kafir tidak. Sembah Allah juga, sembah batu juga. Sembah Allah juga, sembah Isa juga. Sembah Allah juga, sembah api juga kalau Majusi. Islam tidak. Allah saja. Itu lambang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia mesti Muslim. Salat yang membawa kejayaan mesti dilakukan oleh Muslim. Tadi kita ada bacakan ayat.
Pada hari itu akan dikemukakan amal-amal saleh, amal-amal baik mereka. Tetapi amal-amal baik mereka itu tak ubahnya seperti debu yang diterbangkan angin. Ini memberi isyarat karena pelaku itu orang kafir, bukan Muslim. Haba'an mansura. Yang kedua, Muslim itu salatnya membawa kejayaan mesti lillahi ta'ala. Itu diisyaratkan oleh ungkapan yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Jadi Muslim itu mesti lillahi ta'ala, bukan karena yang lain. Dan syarat yang ketiga, Muslim yang salat itu selain ikhlas lillahi ta'ala, dia juga mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan syarat ketiga itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru muncul hayya 'alas salah. Begitu juga amal-amal saleh lainnya. Hayya 'alas saum, mari kita berpuasa. Hayya 'alal hajj, mari kita haji. Hayya 'alal umrah, mari kita umrah. Hayya 'alaz zakat, mari kita mengeluarkan zakat. Barulah semuanya itu membawa kejayaan bila pelakunya Muslim, bila niatnya ikhlas semata-mata lillah. Dan yang ketiga, mesti dia lakukan puasa, zakat, haji, umrah, tawaf, sa'i, ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, setiap hari 5 kali kita dengar laungan azan. Tapi apakah kita sudah dapat memahami makna tersirat di dalam ungkapan-ungkapan azan itu? Ustaz yakin tidak banyak. Hanya dengar begitu saja. Itu falsafahnya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada manfaatnya. Minta maaf sampai di sini dulu. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, dorongkanlah kami untuk senantiasa menekuni pelajaran tafsir Al-Quranul Karim. Begitu juga hadis-hadis Nabi. Sebab 2 unsur utama, 2 referensi utama inilah yang boleh menjadi penyebab kami terhindar daripada kesesatan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.